Article 244A Pachun Serak Nang Jipura Karbi Anglong Autonomous Council at Hingnolong Kachisong Asai Kiting. CM Apan Golden Menpu ke Hockey Chok Chipusi Kursing Timong Ningji. Asamala atawar kasimara hut long lekido na tum non pu anta long leanam long lelang. Karbi Anglong Live Karbi Prime Time abirta long penili sami mirinhan sipi pinibirtang ton pen arju panikta. Karbi Anglong Autonomous Council at Hingnolong Autonomous State Demand Committee Karbi Nimsoching Torasong Lapen Autonomous State Demand Committee Youth Front Atum Chilang Pet Pensi Article 244 Imate Autonomous States Kehang Pachud Sarak Nang Jipura Kachisong Asai Kedeng Pon Indian Constitution along Kejong Dak Article 244A Prabjin Pen Pachun Ponsi Karbi Anglong Lapen Dim House of Pan Hemprek Nang Piserak Nang Popusi Kachisong Hut Ning Jepon Bangso Kachisong Hut Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phan Panongsi Karbi Anglong District Commissioner Arideng Pinpura Lo Pajirdam Bangso Pinpura Lo Laki Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Mumin Penkedanglok MP Amar Singh Tiso MLA Vidya Singh Ingleng Dorsing Ronghang Aphan Sitamik Pali Ponji Pusi ASDCMI Puchandrakanta Terang Pen Ningjepon Karbi Anglong Arlo ke Ongrong Schools, Colleges, Pen Kedanglo Higher Secondary School Samokha Kewang Tisurini Raing Koraphoning Kanangbong, Provincialized Nang Chila Penan Parda, Article 371 Laki Nihang Nireba Pansi, Panmong Pondot Lapen Article 371A, 12 Lapen 20BA Ateng Pen, Karbi Anglong Autonomous Council Aphan, Kiraikom Nang Chila Pen India Kecharia Rona Teng Pen, Kaching Thura Warsai, Piponang Jiputa, Ningje Pontu. So dhorna jasemet nili tum kang nipon abangke ini la so memorandum abangke Chief Minister of Assam akai Himanta Biswa Sarma Dr. Himanta Biswa Sarma pansike panong anpar itame DC apansi nili tum pajir dampo alang li throw pensi alang li hoi pensi nili tum bang so memorandum ai pajirji la anpar sitame nili tum kemang an ke hang an ke pachun thekji aphan lapen ke parsudun thekji aphan alang litum danang nang cerap dun thekji aphan ni litum ake hai Dr. Tuliram Ronghang Chief Executive Member lapen Dorsing Ronghang MLA Hauraghat lapen Numol Mumin Bukajan 17 MLA Constituency lapen Rup Singh Teron Boitalangsu Constituency lapen Bida Singh Ingleng Dipu ST Constituency lapen Nondita Gorlosa 16 ST Constituency Haflong alang lifanta la MLA tum panita meni litum la so kopi pinil so memorandum bang ni litum PG jasemer bangke nilitum autonomous state men masi autonomous state demand committee puro la bangke an machinlo ningkan thongke bra throxin on puta chesong bomla la pen chesong bom long liti bang chesong pohela athen litum slogan amat sila bangke no autonomous state no res emprek long letik nitum sangse News report long sudari di Karbi Anglong Live Kidamtang Preniphaing Korahiniarni Ada Porpai Kebra Chitimapor All Party Hills Leaders Conference sa Hemalong APHLC Organizing Secretary Kursing Timung Perangkia Maini Ponsi Ningkan Krisi Dr. Tuliram Ronghang CM Hoi Kechari ke Mepupen Golden Menpu ke Hoklaki ke Chokche Hektik Pusi Ningjipon Ningkan Krisi CM Kidepen Kupisi Radatum Kidukisung Kachetong Aputakta Tarlipsi Lo athui ingpu ponji pusi timung sangho ningji. Phirangkia Thengno All Party Hills Leaders Conference Organizing Secretary Kursing Timung Kaningje ki CM Dr. Tuliram Ronghang Ningkan Kri Sikhi Depen Radatum Kidukisung Jok un ilang. Karbi Anglong Rada Kar E Hemprek Mate Article 244A 1 Thek Thedelo. PGR VGR along leta Tharle Hai Hedelo. Lapen Facebook lapen social media long lam theke paklang atuma phan ke ther ke hab lapen gunda atuma phan toypen ke theng ke chokasai claim lo development amen pen phaning koi kalite phan thongkep an ame thang lapen chepho chero atumsi sai claim long chot anut kapre ka contractor atuma phan bill ki pipe pin pen pamuru CM Ronghang Ningkan Kri si ke chari boma poro hutsi ang tan pen ke wang ke be
atum si contractor la pen bill tami long chol CM rong hang ki khibo mahut ration card asang kirona long ta rat atum along sang kang thanduna lam tami klang JJM scheme pen kedeng asai pinier ni an tami lang ki jun long pami mi pu thekonong dat PMAY hem so ki mamen pen tangka kachurungalam ki tami klang lan chota kalisi song trok risim kyo da song atuma phan tami Delhi rong sopia long pon pen hem prek ke hang amen pen apharlu chojoram derlo lasi lapuson raraphan apharlu ka chojor la pen rat akido kisung aphan kilang ki pangkre aphan ke golden man puke ke hoke chokchi pusi timung sang hopen ningji lasi ke wang jiarni APHL simati all party hills leaders conference atu Karbi Anglong Autonomous Council kichari longlo pulote ke chopang limasai ki claim atuma phan an CBI ke tarli patopon vekji puta ninje thu alang le phani pui ba gela hen lo alang le dingkan crazy ang bong di pos autonomous state alang pachun thek theter lo Karbi rat ke autonomous state ake mang ke anotin aning arlo ekdom che thapelo follow che thapelo je mentus autonomous state long ma satuliram rong hang dingkan crazy ang bong autonomous state pachun thek theter lo jong si autonomous state pachun dete ni si manlong le depo ni rat fan chong thude de la pula so ke mang etulira ma folong do lagi la si alang like autonomous state ke hangia bangke la ke aning apokta ve la ke rat fan si ke pachobai la pen election ke chepai fan cho la pen ni alang li fan ki puya bangke la hello tuliram rong hang ke ipuke mai meeting ong puke itum autonomous state ta hang nangji itum development ta claim nangji sta autonomous state kachistong atum han kopi polo jail ke thapen te hala bang solam ni non karju ni tolera mo hang kai fa pini simion rong fa autonomous state ap thak si kachistong lo alang mana jail ke thap si ke her pen si jail thap lo pini alang li che pondel lo na son si anu don mana ther lo sta special leader so han pini claim ni der lo alang li ta si la sona sai bang galang teng ton nangi la ben kupine Facebook along ke tok pen jong si ai hem nep dam check pen jim along pon si ke theng ke choka sai claim bang ke la ke alang leng ton nangi alang li CM ke doji order ve lagi la sona amne bang si golden man ki pula ke therak ni melam bang nanai nek thuji la ke koson si golden man ke long alang li bhan koson si ke irma punel ke ni phusi no thudak lo jong si not golden man pulo tang te khayang bong ka pachar wala ma pavidet nangji khayang bong ke plak ke pia videt nangji party lam pupi ben selang le acara sai ta claim nangji non langnam sina ration card ke ro na men pen party amen ke plak non reform long le patta ka pia men pen nang ke PSLC nang ke BJP thona congress na CPM la SC nang tum hai nang pe lagle de poisa nang pinoi pusi bang pupu panistanil tumhan message nang lo had dola mara pen ande la bang sol len patta komat phalo ki pigen te puthak to tuliram rong hang lak phop yi pu selang li pielo bosi pu komat la lak phok long pinyang to media to machine komat si lak phop patta ke long mala ka chini la ka chini gomala to tuliram rong ke chini to news report Karbi Anglong live West Karbi Anglong angkang dongka pen lang hempian towar kasemar ponji aphan asamala pen si scheme deng ponlo bonta bangso scheme atowar kasemar pon hut longle ki dona tuma phan longle nammate compensation ki longji aphan aphong dongka mukam ARO sai hemalong humri damsi longle apata pidunlo la pen kachi songa sai sitami claim lo bonta sarkar pen attokano towara jam ki hut pen kachileng ki joy KG aphan akimang pen jesemet tumpreng pen dongkamukam mulokbong linchika somupong pen hamren EPDCL control room an asamala atowar ki hutlo bangsol sai kidam tanganingkan ko an pen loni assistant revenue officer mati ARO dongka circle along kido ARO pen kichinglok SK mondola tumpen arpu ki piating si kam klempon ki klem kidam kiplak kiplek kidoko kajo penangan adum compensation atangka kilong pen aning karong kachiho hem kachikin gari motor kinam pen kichengrok train harbo jitu pondong Kichali hem sitami penangan akijoy kilong ajo
ningarong rintil bonta compensation kipi ke pachitang ke data job longle ke kondun vik anpata kove biri chekapagan thingpi ador ke so kana hokdun chithek lor pen thangna tatangka ke longdun de data job ning ke oi ning duk kaning ria se angtong judun e plengun ac dokoklu আর ইতে কার ইগে পুলন্তে স্কাই সি চলং লিগেন তে পুলওয়ার ইদে পহ কপি পিলা সোলং le long kaluk son dan le লাগে চেক ল কুই ল থেং পি ল লাহাই ল দা কালুক সনং কে কুই তা পান সি কুই তা ইমতি হ নং আ বিদা ল চেক তা বি পিল ল nang thok pilap no angka sky sita long dile কিমান গৈছে বুলি ক'লে ইয়াৰ মাটি 4 মান গৈছে 4 লোচা কিবা আপোনাৰ দোকানটো আগৰ পৰা ইয়াতে আছে নে নহয় আৰু অলপমান আগত আছিল আমি পিছফালে লৈ বনাইছো এই ইয়াতে মানে খেৰৰ টিনাৰ আছিল কোম্পানী যেতে পাইছিলো আমি Tangte dongka outpost adung het long le kidun avi pin pen lak ner kep so se agreement ka tok pen lak ho kilong dina bangki ningduk mi mialam thi kalilang mapusi kaju padokong compensation ke kwan no ke ma nitum hok tep ke long thom sadang long nitum ke hala sadgang dak ba na dongka ba sadak bang ke nitum ni pini bang long dun bo dak dongka yang tumang do bomandi man gosong oh lai lo atlak bak long dun nada ba mani dukan pen lo he dukan se dam hak lo mati lana ke mong penang tum kwan ba acil kwan dak do ha nitum kani koson lo ati di chupar jak he kali long le ke kondon oh ni pani chini ni na tum long le kwan dak do kadu beda itu malong leke la an he ho 10 lusa lo 10 lusa la hamren pen dania linghi la pen rongbong terang karbing long live non ki thormi au we ki mia tum ke chothap ki jon thap la pen methang akai aphan ka che pavira to war ke damsi pen nangan ke thek ponlong la sila hai pen koson si masabak ki khangdun thekji aphan pura angtong musical society la pen Karbi films artist mati kef a pen lun kilun aning ke hangatum aphan panong pisi Karbi Anglong Idol amahang pathek ponlo la sonsi Karbi Anglong Idol season 1 season 2 la pen season 3 long ke hai nong e kilong tang atum an piniar ni methang akai kereng iji aphan dim klong ke long pon tanglo La son thot si Karbi Anglong Idol season 4 grand finale surihini rai inkora pli anong esitami misen pensi pajir pontanglu kedam tang priya chikloni phai inkora isiarni anikang sampor phai plia por pen Karbi Anglong diphorong sopi langkung habe memorial town holalong Karbi Anglong Idol season 4 grand surihini rai inkora pli winner matike hayanong ikipia sai dengpon Bang solong ki chengsi nong e Alisa Intipi Anupama Khati first runner up nong e Vidya Hanse Khushbu Rahman lapen second runner up nong e Promila Togbipi Rosni De Atum Bensi Karbi Anglong Idol season 4 Surihini Rain Korapli Aninkana Pharmana Phan ke hayanong e Chipalong Pondo Nong e gipia mailong MP Amar Singh Tiso DC Sangpi Nirola Phangchupi ACS MLA Dorsing Ronghang MLA Vidya Singh Ingleng lapen Team Tiger KSA Anparta Man Peng Kedo Abang Ko Bang Pe Tum Chetong Dunsi Nong e gipia mailong RDP Dun Anparta ke pajutsi kaduka vika Chetong Rapet Atuma Phan An Idol Maipu Mongol Rongpi lapen Chunbang Prosen Phangchuatum Kachuru Pajir Ponsi Mesen Pen Grand Finale Amai Paman Pon Artist Forum Pen Laso Lun Kilum Kachipati Singing Competition Lapang ke Session 4 lo Lapen ke Lason Elitum Rong Rup Kadog Visame Asejume Pik Pikatum do Talented Tum Tado Ta a platform ke long le pena joine Elitum Kachini ne atum do si laso society pen ka organize apot elitum theklong lo Samson Junior sitame di lata nang cheklang lo la pen rat kado betum ta chini lo
lasi ketekason ana bangke ilitum kacepati ahong klamong wanang po lapen cepati dun nang po cepati dun pensi cepali nang po ho state level national level. Karbi Anglong Idol season 4 ang dunggi team at the grand finale cepati det pen pininong ega pajiramay mate prize distribution ceremony niltum aramatur dak pen meet mi phun pen pachun pamilong lo non ke hai bang phuke actually niltum aprang arona teng pulote niltum ke pangda ke bang thongwet first second third stame niltum la finalist bang do masi encourage mi se apre prong pi pot masi niltum non ke bang thokan do kolo first bhani second bhani la pen third bhani la sinil tum bang ke la 50 thayala masi bhag pon dakpo certificate ke bhani phanda pilo trophy bhani pilo se 50 pot 25000 po angke 30 pot bang 15 po la pena ko third bang 20 po 10 po Difu pen Govin Tiso Karbi Anglong Live. Tang depini Karbi Prime Time birta kilapan si kang ton paniklo.